Ariko ga Mukama, aya madeni je nzoyakira ryari? Urabona ko nguko nari nguye ku musozi nirukanga ntagira n'amagara. Ntacyo wibwira, ubundabunda abona nuhagaze ivyo wariko urigira hajya ugenda weraguza ubaza ko nariko ndakora. Ndabizi ko ndagufitiye amafaranga yawe, ariko ntinyenyera ndiko ndayarondera. N'impamo y'Imana ntazoyaguha. Ndakurindira igihe kingana iki? Ndabizi ko wihanganye kanatsindira umupfaso. Umva, uno munsi singenda ntayatwaye, nkeneye amafaranga yanje, ntabyo ngo urumva nkeneye amafaranga yanje sha. Kandi noneho ndiko ndihuta, nyarukanira nigire. Nyihangane, urazi ko wari n'umugenzi wabimpaye kubera uri umugenzi, nanje si jewe. Urabona mu rugo birangoye, nukuri mbabarira. Ntabyo mu rugo birangora, oya, nihanganye igihe kirekire, nkeneye amafaranga yiwanje. Rero ahubwo vuga wagiye mu nzu unzanire hamaje nigire, ndiko ndihuta. Ndabizi sindiko ndayahaka. Ehewe impa Canga ubu nturahaga. Simva nga utanga amahera yanje, impa. Ivyo numva muhira ni amahera yiwanje mpereza. Ndagusabye ikigongo. Oya, nta bigongo. Ndayarondera. Ivyo numva muhira. Impa Ndayarondera amafaranga yanje, impa. Ntanyenyera. Oya, oya. Yacu ufata nabi nuko. Oya, nihanganye igihe kirekire, None gamuye mu nkeneye amafaranga yiwanje. Nta n'ikingorongoro cyane. Nkeneye amafaranga yiwanje, nkeneye amafaranga yiwanje, mubwire. Nabira mwana aro ntabarara. Nibiki? Nibiki none ngaha byikora? Nakubwiye. Umuvyeyi wanje. None ibyo urambwira jewe? Banza murekure twumvikane. Umviriza. Banza murekure. Nibiki habaye? Mama, nibiki ga Nakubwira mama, je nta nibiki? mwanya mfise. Wewe twumvikane. Ajama nago. Vuga. Mama, habaye ibiki? Mwana, ndamufitiye inoti y'30,000, ni wa muceri natoramwe tumaririye hirya y'ejo. Nivyo bituma aca gufata nabi nkuko. Amaze igihe kirekire nihanganiye. Kirekire utegeza kwihangana. Oya, nihanganije nohomba. Tetwa, Maze arijambo guhemba. nagusabye wewe. Asha, mva aha ndayatwaye. Ihangane mupfashe Umviriza, ko umviriza nakubwiye. turayarondera. Mama, ihangane. Ni 50. Yakubwiye ko ari 30. Umviriza rero ndakubwiye. Reka ndaguha 20,000. Uravyumva? Mm, Hasigara 10,000. Mm. Jewe We kubyo. mu ndwi kuwa kane Aho. uzocuza gutora amafaranga asigaye. Kuwa kane? Kuwa kane uzocuza. Kuwa kane. Urinda kusubirisha. Turumvikana. Ntazoza Ah, nkayabura. mama mwihoze. Reka gusa kirazira kuza urafata umuntu nabi nkuko. Ndamwihanganiye igihe kirekire, impanya rutabwo nigire je two ndihuta. Tonde twese turafite ibyo dukora. Impa, impa. Ugomba ukore mu ngodo n'ibiki. Oya, ndayakunda Reka ikuramwo undabira mu ngodo n'ikwanje. n'ibiki. Impa nigire. Ihanganagira yaguhe. Akira. Kubyara ni Kuwa vyiza. kane. Mugabo Kuwa kane. uramenya Urabona ko ariko urafata nabi. Mama, Kuwa kane. mwihoze, mwihoze. Eh, Ari genda rero. Nagasaga kuwa kane. Genda genda. He. Eh, urabe n'umugozi ntuke. Ehera bamwana. Twicira agahene. None mutwicira agahera turi. None muriko murantega muvunagure. Mwana, urakoze. Mama, ihangane. Mama, ihangane. Ubuzima ni bumeze mama. Ni hatari, ni hatari. Ni hatari sha mama. Mwana. Sha ubuzima. Uragahora uraheza. Urazi tujya dufaranga Eh. nadukoresha mu gikomvayeri nari natubize. Ntumbwire. Reka, reka, Kibonye. reka, reka. Ni hatari gusa ntaco mama, gusa mugura abona ibintu byose biko biraba ni kubera rujya ngo ni rwa papa. None Ibintu mwana- ibintu rugira je rwaranyobe. Mureke ntaku. Ese wowe iyo uza kuba uri papa urujya rukaba rwa mama? Ntibyakunze mwana, mbega iyi kambiri yaciye. No, ni ihwa ryanzibuye ryanziburiye hariya mu ntuze. Nuko hariya hariya inyuma ndi nagiye kubwira kuragiye. Utaza agakibondo none ujya mugore ko yarangaritse. Mama, Si ibyo kuvuga. Mugabo yawumpaye neza. Mugabo oya, ntaco ujya nta kosa afise ko reka tumufitiye ideni. Ego. Mugabo papa, mama, ndakurahiye uzobura araba werindira gusa. Sawa. Egara nibagiye sinariko n'impene nicaranye n'impene, reka ndayishire hari inyuma ndayizirike. Genda uyizirike kuri tujya twatsi. Ucuza tube turavuga Gusa ndashonje. Reka nce nugurura yemwe ndabe Sawa. nutwo nshusha. Sawa sawa. Yeweka yeweka yewe ha ha. Oui Tito. Tito ndaje sha ndaje nukuri ndaje vraiment. Chéri? Akazi karagoye ndabizi umuyaga ni mwinshi ndabizi. Yego mu minota nk'itanu canke ine taxi zirahari canyaruka ubunyene. Yego. Yego kabisa merci sana. Oui. Amaki madame. Mbega washitse gahajyari uje. Nibiki? Nazindutse kubera sha ndafisa programme ya après-midi. Hanyuma ikindi naco reka ndakubwira kubera ndabona uri kurihuta sivyo? Ni none ntuza akazi. Kandi ikindi naco turafunze neza. Umva rero reka ndakubwire ndiko uri kurihuta kandi uno mwanya ni muto. Ndakeneye amavuta. None yari yarazanye vyashara kandi yarazanye amavuta meza cane. Ndakeneye parfum, ndakeneye impuzu, ndakeneye sac à main, ndakeneye gukora mu mutwe kandi vyose bigwa muri 800,000. 800,000. Yeah. Yeah. Akazi nkora ntakuzi. Nabo. Ivyo ntakuzi. Mbwira mu ivyo bintu byose wavuze iterambere ry'umukenyezi. Abandi biyumvira iterambere mugabo mbwira mu ivyo byose uvuze iterambere rimwe. Riri hehe? Ndakubaza wantwaye utanze. Akazi nkora ntakuzi. Umva wantwaye utanze. Iyumvira ibi byiyumviro biteza imbere igihugu. Abandi bakenyezi baguma baja mu dushira hamwe mu duki mu dukoperative kugira babeho baduze umuryango. Mbwira ikintu mu ivyo byose kirimo cy'iterambere giteza imbere umuryango. Ninde yakubesha? Ndashaka kumbwira umuntu yakubesha. Kuva wagashika mu yinzu. Umva rero. Kuva wagashika mu yinzu nta kintu kijanye n'umugambi w'iterambere urigera umbwira. Umva rero. Ndakubaze. Ukindesha kwa bimpa. Ubu niho bikunaniye. Bijya mukundesha aho rumpa bitegetswa kuboneka. Mugana ubu urabona ko tacuwaye. Umva umpereze je nakubwiye. Ukore. Umva rero ndagukuri inkoni kugishitsi. Ntutaha utayanzaniye. Wanyumvise? Angahe? 800,000 francs bu. Ndayabona. Ivyo rero vyo kuvuga ngo A B C D no. Nta kindi umva ndakubwiye rero nuko amahera gusa yo kuja hano. Uziko ndengana akavuga ngo ngo mukama tata ngo mwabonye kuntasa. Urazi ngo birizana? Mugavyo vyuremera ko je nabikoze. Mukama tata yambaye neza, mukama tata nashika no mu rubanza bakampa intebe y'imbere. Sohora amaboko ukore. Umva rero. Sohora amaboko ukore. Nta maboko yo gusokoza inzara gusa. Sindiko ndanegosi wawe. 800,000 ndayabona ha kumugoroba. Wanyumvise? Angahe? 800,000 francs bu. Ndayabona. Akira amafaranga. None ntuminyutse. Akira. Ntuminyutse. Barabicukora. Barabicukora. Urabiko wohinduka nabi. Urabicukora. Aya. Aya niyo mpaye muri 800,000. Sawa, nanje turabira. None papa. Ega niwe turiko turayaga. Hano kuri ntubona ko hari ikintu gikenewe ko twohindura ingendo muri runo rugo. Ukuri jewe ndakwinginze unyumvirize. None je nzosazira muri runo rugo atakena kimwe ndiko ndahereza amaboko. Abandi bakenyezi ntubona ko bakora. Iga nyumviriza nta wundi fise ivyo ndiko ndavuga ndabibwira. Ndiko ngira iki? Sinobora kumviriza. None papa, ubona muka Yohani ko adandaza amavoka akaja no kurangura n'itomati none ntibabayeho. Kubera iki jewe utompa umutahe nanje ngo ndandaze? Iga nobishobora. We ntavyo ushobora. Rabi. Uracumbagira ugenda ku mabiki. Wewe ushobora gusa. Wewe ushobora. Gerageza naho noza n'igihumbi ku munsi coba kimazi nawe co kunganira. Je nukuri ubukene bwo muri runo rugo bungeza ahantu. None bingira imyaka 25 ntashobora no kwirondera amahera ijana. Ubuzima bw'urugo ije buraba si we buraba. Guma ngaha muhira ivyo nzovyikorera. Goragenda n'ubumuga genda akwega ibibekiye. Mbega hoho ntubona ko warageze kuja kwishura aho niwo murihira kaminuza akaja kwishura. Urya Aroni ahubwo aho guhajya amafaranga nzomugurira impene zibiri ziyongera kuri irya a. Hanyuma uravyumva wewe guma ngaha muhira. Mwaye mboneye muri runo rugo mw'abantu. Aho umwana wanje abandi abo bingana bagira baheze kaminuza, nawe umugurira impene. Ariko aho ntubona ko woza tukaja inama tukagira iterambere ry'umuryango. Aho nta kintu wumva, ntubona jewe raba n'agatenge namba. Abandi bakenyezi usanga bambaye impuzu nziza bagasonesha iminsi mikuru y'abakenyezi, ugasanga bari mugabo jewe ukamborohera imbere y'iyi nzu yawe. Naje nzoba umuzamu kugera ryari? Nako mama bazamu bo barahemba. We nubona ko hanagowe, nagorewe muri runo rugo kandi ata wundi muntu mfise nitura atari wewe. Ntayo ndaguha, ntayo ndaguha. Kandi n'uwundi munsi ntuzoye kunzana ivyo bintu ngo amafaranga, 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 amafaranga. Byakunda guha amafaranga yanje nguja kwirwa umaramaza mwibarabara ko narongoye umugore agena ubumuga, gena ivyuma hariho kece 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 nibibekiye, uravyumva? Nopfuma nja kuyasoroza nuko wavyumvise? Nawe naho uzohombera, ariko wari kumpa 200,000 n'ubu jewe nguma mvuga 200. Wari kumpa 200 nkatuma amavoka igitega. Ndakubwiye c'est fini. Ego nanumye. Ntiwumva? We ntuba kumugabo. Nanumye, urazi ko ndakuba. Okay, byaheze nta nzogo. Please, usoye kwesista. Ngaho. Basi mu burenganzira je nzoyironderere. Sinshobora. Nigire kwidandariza. Muhira hapa. Ndafise inguvu, ndafise umutwe, nzobirondera, uzobigenda bizanye. Kirazira kuva muhira. Nje mu bandi bagabo bavuga ehe wa mugabo yarongora ikimuga, ehe wa mugabo afise muga. None ubu ntibazi ko wamurongoye. Ngumije ngaha ntibazi ko wamurongoye. Je regrette fort. Aho ubonye Aro na Pamela ntunezerwa. Aho niho mpa 200 nkitumira umufuko w'amavoka kuri igitega nanje nkadandaza. 200 gusa. Ndakubwire. Ntuzosubire guhirahira ngo uri kusaba amafaranga. Bijya nyuma aho wakambwiye ngo amafaranga amafaranga, ndakubwiye ntayo nzoguha. Akunda guha amafaranga uja muri ivyo bintu byawe uzi kudandaza bavuga nibiki. Nopfuma ndayasoroza. Wavyumvise? Paparo. Paparo. Nzosatira muri runo rugo atakintu na kimwe nshobora kwihereza. Kagame none je nzobigenza gute? Ariko none matata we sinumva je ukuntu nobigusigurira, sivyo? Raba bagenzi bacu bafise ibipe ngaha bo baguma batera imbere. Raba mugabo wewe jewe imyaka yose ndagukoreye, jewe ndacari wa wundi, wewe uracari wa wundi. Ngorane. None wewe ubu buzima tuzobamo gushika ryari? Agafaranga kose urose muhira. Agafaranga kose urose muhira. Erega wewe burya hajya ntutunze umuntu. Wewe ni nko murimeze nk'umuntu atunze ingona, ujya no kukurya yokurya akaguhekenya akakumira. Ukuvuga ingona isiha iri ikiyiki kitakirisha. Unasikia? Uravyumva neza? Go. Uri iratwara ikiyiki kitakirisha. Aho ntubeshe. Akantu kose. Urabona umugabo mu rugo, umushinga naye mu rugo. Ategezwa gusuma, ategezwa kuraba ingene urugo rwotera imbere. Mugabo ufise umugore nawe asesagura iki umusha atunga hajya husha umugore. Kabisa. Ahusha umugore. Je narahushije kabisa. Wumva mpfa kuvyuka ari ngaho. Urabona hariya isi ibahemba. Mumeze nabi, mumeze nabi kabisa. Nani ndayibona mugabo nkabura uko ngira, Mpfa kuza ku kazi zana amafaranga. Nawe maboko gukora kugira atere imbere. Umva nzanzara ziwe gusa gusiga amaruje ibintu nta kandi kazi kiwe, nta kindi kintu. Wasigaye asa nk'umunyamwema kubera inzobe nyinshi. Yarahwereye. Byose nibivuta umugurira byo kwiyambiza ibintu. Ndabigura rero no ku nguvu umugabo. Burya ntubona hajya. Wewe warumukire. Ariko hantu wowe byapfiriye ni hajya nyene kurujya mufasha wawe. Ubwo aba babiri bose dukorana nta kintu badusumvye. Barakora natwe tugakora amahera barayinjiza tukayinjiza. Mugabo wewe ufise umuntu ni ujya ni nk'igisuma. Ujya naho yamwima wewe wosinzira akayagusopa. Jewe n'ingene nababona mwe mukora hajya twe tuba twaramaze kujabuka, tuba twaramaze kujabuka kera kubera muri abakozi. Tugeze kure. Tuba tugeze amazu, imiduga. Ni ikibazo hajya rero burya ndanababona jewe nkumva mu mutima biranse. Problème. Vyanka muhira, mugabo nshitse ntajya ku kazi nkabona ni ingorane, bikanka mbona ingene muriko murabaho nabi n'ingene mukora akazi. Genda kureba nkabona wonze, nkabona waheze, nkabona ivyiyumviro. Umugore uhusha itunga, ahusha umugore. Mugabo urazi Kaba kabaye. Burya ndakubwira ikintu kimwe, urya mu kumuhana muha akagozi karekare gusa, kandi burya niko zubakwa. Abantu benshi bafite ibibazo byabo mu ngo zabo. We muha akagozi karekare, hariho umunsi Mubona rero hariho umunsi burya. Mubona gutera inkuru, burya ingingo namaze kuyibona. Ruvu. Yego. Urabona ko twayaze kuva kera. Yego. Kandi burya waje nari ndakurondera, nari ndagushaka gushika naho. Kanyange, mbwira niyo ari n'akababaro ndava ngaha ndabitoreye inyishu. Eka wa muntu wovuga ngo umubabaro mfise wewe wowutorera inyishu, ngira atari Imana yo mw'ijuru yonyine. Jewe Ruvu Hewe, nta aha. canani.